แสงสว่าง le, aˉ pawˇ de kawˆ laˇ ve chaw dawˇ haˍ ve k'o, aˉ pawˇ de a suhˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ laiˉ kaꞈ hk'e to a leh le, aˉ pawˇ de oˇ taˍ loˍ la kuiˬ awˬ te leh chaw gaˬ la ve kaꞈ aˉ pawˇ de, aˉ pawˇ de chi peh jaˇ leh k'awꞈ teˇ hk'aˆ naˍ aˉ pawˇ de laˬ k'oˆ la ve a suhˉ teˇ pawˆ cawˬ. Co paˇ hk'a leh gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aw la, oˇ teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ tawˆ e law le. Yaꞈ nyi kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ leh, saˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ piˇ hk'a leh na nyi k'awꞈ teˇ hk'aˆ leh naˍ k'oˆ piˇ le. A suhˉ htaˇ ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, co awˬ hk'aˆ kaꞈ lehˉ awˬ taˆ e k'aw la ve ngaˬ kaꞈ oˇ aˉ pawˇ oˇ teˇ hk'aˆ ngaˬ k'awꞈ dawˇ le hk'aˆ kaꞈ lehˉ awˬ taˆ e nawˇ la laˇ k'oˆ ve, oˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ e heˍ lo paˆ k'awꞈ k'aw la ve le. Hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ la ve, ha lehˬ ha k'a ve k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi ceuˇ caˬ awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e le, kaˍ maˍ kaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ te leh awˬ hk'e, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ shaw shaw gaˬ la ve le. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ teˇ htaˇ chi awˬ hk'e, saˍ ma na hkaˇ bon โทรศัพท์ te laˇ k'oˆ ma, nawˬ paˇ nawˬ, nawˬ aˉ pawˇ de hk'aˇ awˬ g'aˇ ciˉ ca piˇ la ceˇ k'oˆ leh ngaˬ hk'aˬ htaˇ le maˇ te leh le k'oˆ piˇ leh, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ k'oˆ la ve k'o, co awˬ moˍ yaˇ kaꞈ hk'a leh jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e kuˬ laˇ ve ceˇ mehˍ k'oˆ le. Ha lehˬ jaˇ oˇ teˇ hkawˇ g'a kaˇ leh ngaˬ kaꞈ nawˬ oˇ ve ngaˬ awˬ jaˇ ngaˬ oˇ ve ha pa liꞈ ciˉ nyi a nyi k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ taˇ maˇ taˇ ve chi ngaˬ teˇ ha pa teˇ ha pa ve chi awˬ hk'a leh te keu ve cawˬ leh, hk'e te yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ maˇ k'awꞈ dawˇ maˇ k'awꞈ kuˬ keu leh k'oˆ leh oˇ hk'e k'o teˇ hkui law sheˍ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ mawˇ hk'awꞈ oˇ ve teˇ kaꞈ k'ai leh, oˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ htaꞈ k'awꞈ nyi a teˇ yanˇ htaˇ saˍ ma na hkaˇ bon htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ taˇ ve law chi teˇ taˇ ve law k'oˆ piˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, chaw oˇ awˬ ka leh awˬ hk'e bon ca maˍ teˇ ve tcuh caꞈ maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ i ve teˇ ha pa teˇ pawˆ cawˬ, ngaˬ chaw naˬ awˬ moˍ geh ka leh awˬ g'aˇ ca piˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ mui naꞈ hk'aw lo le. K'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, aˉ htawˇ chi awˬ daꞈ maˇ daꞈ tcuhˉ maˇ tcuhˉ k'oˆ kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve mehˉ k'o ngaˬ hui kaꞈ aˉ hk'awꞈ maˇ teh ce k'oˆ ma. Aˉ htawˇ le, maˇ yeˇ g'a ve k'o maˇ teh naˉ yehˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ yeˇ g'a ve aˉ htawˇ chi kaꞈ, awˬ pui hk'aw teˇ duˆ teh k'o le, yawˇ taˆ e ve law ce k'oˆ ve. Hk'e k'o, aˉ htawˇ chi awˬ tcuhˉ jaˇ ve kaꞈ awˬ pui teh hk'aw keu teh mvuh jaˇ law k'o, yawˇ taˆ e leh awˬ hk'e maˇ tcuhˉ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ gaˇ ve chi, Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ teˇ nyi le le awˬ yaw yaw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e htaiˇ hkawˇ te leh Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ la chi k'awꞈ te haˍ jaˇ law le. Aˉ htawˇ tcuhˉ jaˇ leh awˬ hpui hk'aw keu baˬ leh yawˇ taˆ e ve awˬ shuˍ law le. Ngaˬ ve ngaˬ tawˇ yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ awˬ viˉ tcuhˉ tehꞈ maˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi chi ma ma ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon le, cuˇ caˇ leh chi na laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve naˉ, hk'a dehꞈ maˇ yaw peꞈ law k'o le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve leh awˬ hk'e awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ teh hawˇ a maˇ cawˬ ce ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ bon heuˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te yuˬ ve le. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ha lehˬ jaˇ le. Awˬ yanˇ kaꞈ peh jaˇ sheˍ hk'e k'o liꞈ hkawˇ kaꞈ peh a yeˬ ve hk'e kaꞈ, ngaˬ kaꞈ hk'a biˇ teˇ k'oˍ maˇ yuˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e kuiˬ lawˬ cawˇ lawˬ e ve le. G'a laˬ leh naˉ le, naˍ maˇ hpfuhˇ hk'a hk'aw e, awˬ yanˇ shu hpfuhˇ hk'a hk'aw e g'a te laˇ tuˬ le. Shu ma taˇ kawˆ ve le. Liꞈ hpu g'aw zuhˬ jaˇ k'o hk'e bon maˍ ve chaw maˇ zuhˬ k'oˆ maˍ shu le. Shu naˉ ngaˬ maˇ heˆ. Eˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi teˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maw chaweh ve awˬ yanˇ htaꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi 9 ha pa peuˬ hpawˇ le, awˬ leh meuˇ peuˬ hpawˇ 9 ha pa htaˇ, taˍ te ve laˇ leh awˬ hk'e 12 ha pa, awˉ lawˉ teˇ suhˉ nyi suhˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi piˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, pawehˇ lonˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'o bon pawehˇ lonˉ k'oˆ maˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ piˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ suhˉ nyiˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ k'oˆ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ k'oˆ ve, bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o nawˉ hkiˉ awˬ shu g'uˇ suhˍ caˇ ve le. Te ve laˇ leh te te la mawˇ ngaˬ hui meuˇ k'o, caˇ le maˇ k'o hk'e nyi suhˉ te suhˉ caˇ ve. Hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o kaꞈ, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ naˉ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a caweh yehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi, hk'e k'o bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ceh tiˉ mehˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui hk'e le G'uiˬsha htaꞈ ceh bon chiˇ mvuh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ hui kaꞈ pawehˇ cawˬ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ha shaˍ teˇ ceuˬ maˇ heˆ tiˉ maˇ heˆ kaꞈ le. Hk'e k'o bon chiˇ mvuh ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e bon chiˇ mvuh cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh bon chiˇ mvuh cawˇ ve le k'oˆ ve chi, a sheh, saˍ laꞈ ma yawˇ g'aw k'ai peuˬ ve le liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ k'oˆ a ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ la le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh teˇ nyi dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, tanˇ puiˉ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Tanˇ puiˉ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ce le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ k'oˆ le, caˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ maˇ jaˇ ve, te maˇ jaˇ leh awˬ hk'e, pawehˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve a sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le laiˉ ha pa yehˇ leh awˬ hk'e, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ kaꞈ laiˉ te ve kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e, teˇ geh laˬ leh awˬ hk'e, g'a ca hpawnˬ g'aˇ jehˇ la ve kaꞈ cawˬ, bon hkawˇ na la ve kaꞈ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hpfuhˇ daꞈ la ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, bon chiˇ mvuh pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e, a shu teˇ co e law k'o hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ve awˬ ceˬ te chehˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a g'a ve teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ na g'a. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ te leh hk'e ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh hk'e venˇbaˆ ponˬ tuˬ yawˇ ga laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon le hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, caˬ suhˉ awˬ caˇ te ve maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ te leh awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ te ve law k'o hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te htaˇ taˍ kawꞈ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o yehˬ te ve chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ te gaˇ ve hk'aˇ suh awˬ te, shaiˉ suhˍ paiˍ hk'oˆ ca te, iˉ kaˆ k'awꞈ paˇ ca te law k'o chi hk'awꞈ, yehˬ suhˉ daꞈ jaˇ dawˇ ve le, yehˬ te ve daꞈ jaˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ dawˇ kaꞈ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ te ve, shaiˉ suhˍ pfuhˍ paˇ awˬ te law k'o iˉ kaˆ lonˉ laˬ laˇ ve teˇ htaˇ, mehˆ hk'oˆ teˇ miꞈ ceh tiˉ iˉ kaˆ lonˉ chi k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ te ve leh awˬ hk'e awˬ hkuiˉ dawˇ awˬ ti daꞈ kuiˬ lo te ve law k'o, daꞈ ve yehˬ le, chehˇ sha ve yehˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ ce. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ ceuˬ ceˇ mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve chaw ca k'awꞈ nyi te htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ co-e htaˇ te leh ngaˬ hui, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hk'awꞈ ngaˬ pi maˇ k'oˆ, yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu hk'aw ve kaˇ law le, a poˍ teˇ hpaˍ hk'ai maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ oˇ hk'e lawˬ le. Yawˇ hui awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw, Liꞈ hpu htaˇ hpu le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ ve law le. Hk'e k'o, oˇ ve lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi แสงสว่าง awˬ moˍ ceuˇ caˬ yaˇ jeˬ teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui tanˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shehˆ lawn htaꞈ teˇ geh hui gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ ve k'o, awˬ bon le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve le. Yonˍ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ yonˍ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ maˇ hpehꞈ ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a yonˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ heh awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ cawˇ ve law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo meuˇ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ a ve kaꞈ, meuˇ hk'aw ca k'awꞈ chehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, meuˇ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, meuˇ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ hk'a le hk'a shuˍ shuˍ maˇ k'ai. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hk'e meuˇ hk'aw chehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw shu aꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ daꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, tawˇ hkawˇ yehˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ pa taw, shu aꞈ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ daꞈ leuˉ leh kaꞈ, bon yehˬ kaꞈ vuiˇ jaˇ laˇ k'o, bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hk'e yawˇ hui aꞈ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shiˍ ceˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve yonˍ tcuh yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ g'a maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shuˍ teˇ co-e htaˇ taˍ leh awˬ hk'e, chi beuꞈ teˇ co-e hk'a hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh maˍ piˇ cawˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ yawˇ hk'a leh shiˍ keu piˇ cawˇ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o hk'e, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve bon liˇ suhˉ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a cawehˇ shiˍ maˇ ve yoˬ. Sunday school hk'a dehꞈ g'a hiˉ chehˇ ve, meuˇ hk'aw ca chehˇ laˇ teˇ g'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw, paˍ ha laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ kaˉ naˉ ve 23 kaˉ naˉ 43 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hk'e te leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ chehˇ htaˇ, nawˬ hui aˉ poꞈ k'o hk'aw g'a chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, a sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai htaꞈ ve na nyi teˇ htaˇ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e hk'a leh maˍ piˇ k'oˆ chehˇ taˍ ve law viˉ teˇ hpaˍ. Meuˇ hk'aw ca chehˇ ve chaw ngaˬ hui meuˇ yaˇ maˇ heˆ, kawˉ lawˆ maˇ heˆ, Htaiˇ chaw maˇ heˆ. Htaiˇ chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kawˉ lawˆ maˇ heˆ, Htaiˇ yaˇ maˇ heˆ le. Htaiˇ chaw yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ yaw shaˉ yaw laˇ ve htaˇ, tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ. Htaiˇ hkawˇ yaw kaꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ peꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ yaw kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ peꞈ, maˇ k'awꞈ suhˍ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ yawˇ le, daꞈ hkuiˉ jaˇ hkuiˉ k'oˆ naˉ le, ngaˬ hui daꞈ hkuiˉ jaˇ hkuiˉ Laˇ huˍ ve leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ co-e htaˇ te leh awˬ hk'e chi beuꞈ co-e hk'a gaˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve k'awˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Iˉ kaˆ loˉ baˬ ve k'awˇ laˇ ve htaˇ ga daꞈ paˍ caˉ htaꞈ caˉ le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn peu chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo, hkeꞈ awˬ hk'aw lo, hpaˆ awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa te le k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ yawˇ htaꞈ shiˍ cawˇ ve le. Tanˇ puiˉ ve awˬ yawˇ htaꞈ shiˍ k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ. Tanˇ puiˉ ve awˬ yawˇ htaꞈ shiˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ peuˬ ve aꞈ taˍ nyi leh, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ yawˇ hui mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ law k'o hk'e, yawˇ hui lehˬ le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve lawˬ le. Tanˇ piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ ceˇ. Tanˇ piˇ puiˉ ve awˬ yawˇ, tanˇ piˇ puiˉ ve awˬ yawˇ shiˍ teˇ htaˇ k'awꞈ tawˆ la k'o, awˬ suhˍ nu tawˆ la maˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Tanˇ piˇ puiˉ ve, tanˇ piˇ puiˉ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e tanˇ piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e le, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi nyi htaˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le k'oˆ law, teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui tehꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo tanˇ tanˇ piˇ k'oˆ taˍ ve law le. Awˬ yawˇ shiˍ keu teˇ htaˇ oˇ hk'e kaꞈ taˇ cawˬ piˇ le. Oˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e ve law k'o htoˇ, hpu shiˍ k'o peh ve cawˬ maˇ heˆ le. Tanˇ htaˇ gaˬ k'o, oˇ, teˇ ceuˬ k'awꞈ le ve, yuˬ leh tanˇ piˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ yawˇ shiˍ maˍ ve teˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ g'a shiˍ maˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o ngaˬ hui awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ taˍ ve le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yawˬ maˇ heˆ k'o, aˉ cheꞈ yuˬ veu laˇ leh, ca tuˉ taˇ la ve k'o, ceˇ oˇ ve lehˬ, ceˇ oˇ ve lehˬ, awˬ taˍ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yawˬ maˇ heˆ k'o, aˉ cheꞈ yuˬ veu laˇ leh, ca tuˉ taˇ la ve k'o, ceˇ oˇ ve lehˬ, awˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha chehˇ ve htawˇ, yawˇ k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ htaiˇ Laˇ huˍ ve teˇ taw yuˬ laˇ leh maˇ lawꞈ la law le. Htaiˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui tuˉ taˇ ve teˇ htaˇ, yawˬ ehˉ maˇ k'oˆ, aˉ cheꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh g'a taˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ Ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ taˇ piˇ k'o le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh g'a ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui leuˉ leh kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ gaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh shu tanˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ oˇ ve g'a te maˍ piˇ ve yoˬ le yawˇ hui htaꞈ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ leh, cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ te ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Chi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te taˇ leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e le ve naˉ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui shu htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, kanˉ te huiˬ ve awˬ hk'aw lo le, chaw htaꞈ g'a jehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ ce. Kanˉ te huiˬ ve oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui kanˉ te huiˬ ve awˬ yawˇ htaꞈ shiˍ k'oˆ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e, htaiˇ hkawˇ yehˇ law k'o hk'e ngaˬ hui หว่านการทำนา เก็บเกี่ยวการพักสงบ k'oˆ le. Chi Liꞈ hpu taw hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te huiˬ jaˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te huiˬ jaˇ ve, kanˉ te huiˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ taˍ ve leh awˬ hk'e, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ te ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ yawˇ shiˍ cawˇ ve chi hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ yawˇ a sheh teˇ hkui ngaˬ hui chaw kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lawˇ g'uˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, oˇ cawˬ k'awꞈ yawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ laiˉ kaꞈ te ve ce. Hk'aˬ hk'e te leh g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn chi maˇ chaweh k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a shiˍ cawˇ ve, kanˉ ceh te huiˬ jaˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Kanˉ ceh te huiˬ jaˇ ve ceh k'oˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ oˇ ve chi awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ awˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ kuiˬ ce. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve htaꞈ chaw maˇ chaweh k'awꞈ suhˍ la leh, yawˇ hui kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve naˉ, yawˇ hui kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ a hkaw aˬ k'awꞈ g'a ve, g'aˇ jehˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ ve, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ htaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga tawˆ la piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve aˉ poꞈ k'o awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ tcuh ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ yawˇ shiˍ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ co ha laiˉ maˬ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ kuiˬ lo teˇ geh gaˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o g'aˇ jehˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, a sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai peuˬ ve na nyi teˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ taˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw k'o, nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi kanˉ te leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, shiˍ nyi teˇ nyi law k'o hk'e, g'aˇ jehˇ k'oˆ taˍ ve le. G'aˇ jehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te g'aˇ jehˇ k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e, G'uiˬsha awˬ pon le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ pon g'aˇ jehˇ ve, kaꞈ hui kaꞈ hui kaꞈ hui jaˇ leh kanˉ kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ ve law le. Leuˉ leh kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, kanˉ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve g'aˇ jehˇ k'oˆ taˍ ve le. G'aˇ jehˇ ve oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, 39 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ 15 nyi htaꞈ taˍ leh, pawehˇ chi ve htaꞈ suhˍ nyi hk'a gaˬ g'a te ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ nyi lehˬ, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, suhˍ nyi teˇ maˇ heˆ sheˍ. วันที่ 15 ของเดือนที่ 7 เมื่อเจ้าได้เก็บเกี่ยวพืชผลที่ได้จากแผ่นดินนั้นเข้ามาแล้ว เจ้าจงมีเทศกาลเลี้ยงแห่งพระเจ้า 7 วัน ในวันแรกให้หยุดพักสงบ และในวันที่แปดก็ให้หยุดพักสงบ Htaiˇ hkawˇ ve awˬ nyi law k'o hk'e, awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ kaꞈ gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a jehˇ, G'uiˬsha yawˇ g'aˇ jehˇ tuˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ ve, Htaiˇ ve liꞈ awˬ nyi teˇ g'aˇ awˉ lawˉ teˇ nyi kaꞈ k'oˆ ve, peuˬ aˉ leh hk'e suhˍ nyi peuˬ naˉ k'o, hiˉ nyi teˇ nyi kaꞈ g'a jehˇ k'oˆ taˍ ve law le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ hk'a lehˬ shiˍ keu-a k'o le, daꞈ jaˇ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve maˇ k'oˆ le, caˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh ve leh awˬ hk'e, g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hpehꞈ ve law le. G'uiˬsha lehˬ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, kanˉ te huiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon le, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, g'aˇ jehˇ ve oˇ ve teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ leh meuˇ teˇ co-e gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gawˇ lehˬ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ le bon chiˇ mvuh pawehˇ chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ le, awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ maˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ, caꞈ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui meuˬ g'aˇ vaˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ leh awˬ hk'e, g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ yawˇ g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ co-e daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a tuˬ le, taˍ leuˬ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.